Hayi sithanda sami ayibona into unqaba. After ngidikiwe ngu-auntie ndiye ndacinga i-cousin yam ubabalwa uba ndimfowunele. So wathi ubabalwa ukhona. Nawe unqabile. Awusandithethisi nakuWhatsApp. Yewethu kaloku into zefowuni uyayazi ndibhizi uyandazi nje na. Nam ndibhizi ke sisi. Njani nawe ubhizi nam bhizi. How's life? Wenzekani? Hey life. Ndiyamxelela uba kwenzeka ntoni. Yho mntase ndashowuna sana. Kwenzeke njani ntombi? Ndicinga uba lo mntu ndinaye uyandithanda but khame qala ngowaphi lo mntu? ngwapha kulaa ndawo ndihlala kuyo. Eyona nto ndize ngayo apha ndiyile kwasisibulelwa. So benomxelela ke mntase uba ndenze i-birthday yeJoburg. Yayazi mos into ye-40 birthday yinto enkulu. Ewe kaloku that's a big birthday. Yo hayi wandithuka uba mna ndithanda utywala ndithanda amadoda like utywala mos mntase ndizithengela ngemali yam andiceli imali emntwini even zandamcela nemali yombane unqila ufune namadoda uyakwazi hayi bethawa hayi fofu mntu omdala betha bantu ndambona uba umntasekhaya uba wothukile bethe mntase wayi ndambamba ibele ndalithi hayi bo ndayibamba ingono apha bendisiya khona mntase bendisiya kwikhumeme befuna umtsala ngezinza. hayi vyokazi Babalwa ndimxelela uba ndindibethile u-auntie makazi bendifuna ungena ngaye apha phantsi kwepenti mntase qha uyivalile imilenze ube netiming hayi vyokazi kaloku akwenziwa njalo mntasi kaloku umntu uyathetha bathi nihlale phantsi nithethe. yabona laa izawuba bulelwa ngathi kaloku joma mem izawuba ngathi ke ukumdisrespectile xa wenza olo hlobo. laa bulelwa akufuneka kuthethwe nayo funeka xa uthetha nayo thethe ngenqindikazi elikhulu mbethe uthi ubabalwa ukulwa ayosolution. Ewe urongo yena ne mamela urongo yena for into ayenzileyo kuwe kodwa ke fune nihlale phantsi nisombululele nimxelele indlela yena akwenze ufile ngayo nothi uvele ubethe mntazi. Yase ubulelwa akakho matured enough ingqondo yakhe ayinangqondo mntase andiyazi uba undicinga uba ingathi ndingumntana ona-3 years. Yena ucinga into esidala wena ucinga into esintwana wena usazi-enjoya yena ufile into yobana i-enjoyment yakho mayiphele endaweni ethile uyayibona. So ufuna umcacisela umfundise into yobana no makazi kaloku this is how we do things thina this time in age, you understand? Izawuba njani wena mntazi uthethelela yena ne No, ndiyakuva olu hlobo uthetha ngalo uthethelela yena ubulelwa kasazazibona uba urongo uboneze mna as umntu orongo. into esinoyenza into yobana sidibane nomntu phaa enkonzweni ozokwazi ukwenza into yobana nireconcile because ngoku imeko ayikho right and as a family ayimandanga loo nto.